Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Guhdarên hêja di vê xelekê de em li hola Diktora Gulîstan Seyîd Beşîr in ya pospora di nexweşiyê dinana de. Dem baş diktora? Dem baş. Diktora di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa dinanê eqil bikê. Çi emrî de derdikeve û çi sedemê wê ne? Em ser dinanê eqila em dijnê de dirsil eqil. Dinanê eqila taban dinanekî tebîî ye wek ey dinan. Bes sebeba navê xistiye dinanê eqila nû fetrekî derkevê ew tê dibêjin însan raş de tê de. Fetra neqeba emrê 17 salî heta 25 an 17 neqeba 17 û 18 de 18 heta 25 salî wê emrê de al egleb derkevê yanî heke ti meşakil nebin. Ev emrê tebîî ye wextê derkevê dinanê eqila. Niha haliyen gelek meşakilê dinanê eqila hene. Nexweşin gelek suala dikin inu ka rakin an nerakin an tiştê halo. Dinanê eqila taban dinanek tebîî ye ku tu meşakilî wî nîbin nehewce dinan rabê. Diktora carna berî emrê 17 salî derdikevin dinanê eqil. Na ew bi zûxa wê xelas wê wextî de yanî ji berî hingî ku hê tekelus nan diçêne wê çê nederketiye neqebe 17 piştî hingî belkî bi exirê belkî derkevê bes ji berî wê hingê naderkevê. Diktora carna em dibînin yê ku dinanê wa derdikevin evê eqil gelekî pê têşin. Çi sedemê vê êşê ne? Em dikarin bêjin carna xwehr derdikevin. Ji ber çi xwehr derdikevin? Niha dinanê eqila el egleb gelek cara xên dinan dikun ufuqî derkevê. وضعي وي يعني معناتها عمودي الدركبي وافقي الدركبي وما الدركبي يعني انه نراس دركبي وقال لك شاب بيكون فك طنقه فك وشكا ناهي لدنان خوشك دركبي جبروا تبيني قال لك زحمه دبون هي حتى دناني واي عقلات دركبي يعني يصير بين خوشي ما تكربيش حمو مشاكلي واد دناني عقلات هنا او جيتي بيكون فك طنقه فك وشكا جهت دناني عقل باعتبار مني وقت متاخر حتى دركبي بيكون جيوي ناميني êdî di meşakila tê de çêdikê. Wexta ku dinan ne rast derkeve hûn çi ji wan ji nexweş re dikin? Niha ku dinan ne rast derkeve icbarî ev ku em bêjin bêjin bi zor cizî ku piçekî derket bê dinan taban ku şeqeke biçûçik çêdikin dinan adî tebîî derkeve yanî em karin rak yanî ku me dît na na derkeve dinan divê hesren icbarî ew dinan rabê lê nû ku nerabê gelek meşakila çêdikê. Ekter şî meşakilê çêdike ino iltîhabata gelekî çêdike. Bikon dinan piçekî derketiye goşt sere ya. Wextê goşt sere bê xwarin tiştê wilo dikevin mal de dikevin yani bikteriya cerasîm ew dikevin tê de nexweş taban nikarê paqij ke dibin iltîhabat jê re dibin gelek caran xedî û werim ya iltîhabata gelekî zêde çêdike heta iltîhabat dibine êş jî û nexweşî heta nexweş nikarê carna divê xwe vekê yani gelekî zehmet bûnê tê de dibîne em hinkî xilas ne mişkil yani tiştek tebîî fewren ku dinan muntemir bê يعني ابدا ندركت بي شقك جراحي جير تشيتكن ودنان بيجن جراحيا ام دراكن طبعا اخصائيه جراحه دراكن جراحه فكين وكدنان دركت بي ام عادي ام درخن. ومعالجة بس ون يا جراحة تكون عن درمان الجهة ندفع حالات هذول. التهابات هبن طبعا عول كم درمانات دنا نخوشها حتى انه التهابات تمام باش بي وبشتوي ايدي ام عادي طبيعي دراكن بس ام دائما نصيحه دنا خوش انه مشاكلي بيدنا عقلها بني يفضل راكي لانه كدنان نرابو يعني كدنان ميلان تذهبي وضعي نظابط ب 100% براكي خاصة انه معالجات دنا عقلها يعني جي وانا خوش معالجة ورا ودائما مثلا بيكون جذوري وانا راستين معالجة رجلكي زحمة يفضل انه خوش راكي تشتري انه بمين حتى قلكي بيجي. كارن بيجن دكتورة انه تعداريا في دناني بهترك وش فايداوي. اي اكيد يعني خاصة شاوجي كدنان وقت ميلانتي ذهبي بشكي ضغطي سر دناني جمدة جي وقت ضغطي سر دناني جمدة دهلا انه خارن بكمن قباوي دناني دناني جمدة انه خوش نكاري باقشكي دهلا تسوس بك دناني جموي دجي وضغط جيلتكي تأثير سر فقدكي نخوش نتين حتى مثلا آلي هوا آلي سريواتي شي حتى انك حتى رقباوة ودناني تيشي. دكتورة شيرتا تالي تشت خوازي في كسي كون هاد ناني واي عقل در كانت تشيرة تلوات كي. فقدت ناني عقلان ها قالك كنت مشاكلي واد ناني عقلانية بجا أميراكن الاحتياط نحو جاية عادي بلا طبيعي احتفاظ بنان بكن تمشاكلي نينا بس وضعية وين نظابط بي طبعا قالك جالك ودنان هنا دركت بي بكون صورتي مدرين صورة بانورامية جير تشيتكن دركبي كوضع دنان شاوية إما صورتك جير بينكم بين إنه قلع الحل الأنسب طبعا بيتنان رابي وكان قلت أي شيء قالك نخش هرشتك وجراثيم يعني أو در حمود بجه التهاباتها يفضل جدا كنت تشك مشكلة تذهبي يفضل راكي تشيترا. دكتورة داويد أم قالك سباسيا تتكن؟ صافي يا رب واجي سباسياوتكم وسباسيا راديو هيفي اف ام تكن. گهدارن هجا و دلال ام گهان داویا خلکه خوش کوشان وجدار حتی خلکه کدن بمین خیر و خوشیله.